Ako po si Almirauda Fernandez mula sa grade 1 Chico. Aralin 11. T, C, C, T, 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 T. Ta, se, ti, to, to. Tao, tambi. Ang tuta. Tasa. Tito. Sa, ita. Taas. Tama. Tubig. Sa, tabi. Tabo. Ma, taba. Tita. Tutubig at tuta. May tutubig sa mesa. Sa ibaba may tuta. Tito at tita. Tumandi ang tutubig sa tuta. Salamat po.